Balitaan, digdi sa DCGB. Oy, ano pa tabi? Biyernes na naman, minapaabot kami nin pagrespeto giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining kaaldawon an mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Viva Señor Santo Cristo! Petsa 7 na ngunyan kan Hulyo. Kasalamat kita kay Señor Santo Cristo. Taod-taod tabi may misa dyan alas 5:30 sa Mission Church sa Dapdap. Siyempre, igwamambaga dyan sa daraga, Santo Cristo. Happy birthday sa mga nagba-birthday. Special mention sa tuya man na amigo. An alkalde po dyan sa Santo Domingo Albay, June Aguas, Mayor. Happy birthday tabi sa imo. Ale po digdi sa bilog na staff kang DZGB AM and pati na po man sa sakuya tabi Alcalde June Aguas. Happy birthday tabi sa imo. Sige po, nag-iimbitar man ang programa, dumampo sa nagdiretso na magdangog sa tuya naman na oras. Sundo kitang alas 10:30. Iriba-iba labang. Mantang kamo dyan, Yi. Ano ang pangutuhan mo na, ha? Nag-good morning na sa Yi. Good morning, Mantabe. Ano ang pangutuhan mo dyan, Yi? Ha? Naalaw rin. Me gusta me. Ecstasy. Extano. Sa gabos tabing taga-ginubatan, marhay na aldaw man sa Indo dyan sa Bubulusan. Kasuhapon nakahurong ko na si Provincial Engineer Dante Baclao. Yan, papadalaganan na po dyan nin personahes asin ekipahes tanganing maasikaso an sa Indo dyan na tinampo. Yan, taod-taod baka bakante po si Engineer Dante. Makaulay niya to para sa konfirmasyon kan siring na bagay. Diyan man tabi sa kamalig, Diyos marhay na aldaw sa Indo sa tuyang paradangog dyan kay Madam Rose asin sa bilog na familia sa Kekoys. Kumusta man lamang ang kamugtakan nindo dyan sa siyudad Cantabaco? So nagdadarangog man po sa samuyang programa sa paagikan sister station niya mo dyan ng 106.9 WGB-FM. Good morning. Lalong-lalo na po dyan sa tuyang pag-iriba man sa men and women kang 106.9 WGB-FM sa pangenot man niya ni Station Manager Dex Velez. Sir Dex. Nakasimulcast pa kita, kumpadre, sa Tabaco sa 106.9. Good morning, DCGB po. Programang Tingog kan Banwaan. Aber daw lamang kung igwa kita dyan ng mga taga-baybay. Digdi sa Legazpi, pati naman sa San Roque, Victory Village, Manay Selmang Bahoy. Kumusta ka mo dyan? Sa Rawis, Siringman, ha, mga paradangog. Igwa kita dyan ka ito ni nagte-text. Digdi ngaya kami sa may Bulangan, sa may Galyera. Diyos marhay na aldaw. O sa Tinago pala, nigo kitang paradangog man dyan sa Tinago, ha? Tinago kan Legazpi. Si Kasag, Diyos marhay na aldaw man tabi sa imo Kasag, dyan sa Albay Public Market. Si Ram sana, ha? Tamang-tama sa panahon ngunyan ang pangudtuhan ni Yi na alaw rin inihaw na galunggong. Si Ram sana ipreparar mo na ang sausawan kaya na pwede itong tawyo tapos pagaan mo ning suwa.
Si Ram sa nakaanyi ha. Extano. Kumusta ka man tabi, Madam Bet Costa, dyan sa Costa Enterprises ha? Sagkod sa pamilya. O so sa tuya man dyan na amigo, yung familia Bitangkor, as in familia Uy ha? Ay sa Barangay Dos, sabi ni Mama Mila Good. Good na good sa dos, pagyaon si Mama Mila Good. Mama Mila Good, marhay na aldaw tabi sa imo dyan kay Kagawad Hofano, Kagawad King Abuedo, yan. Sa mga pag-iriba pa dyan. So, Senior Citizens President si Jelly Martinez. Siyempre, si Kagawad Nantes, asin si Grace Gludo. Buda si Uno Salye. Yan, sagkod si Kagawad Magalong. Pag sa dos, good na good. Mama Mila Good sa Barangay Dos. Congratulations na tabi kay Jeric Buen Bazar ba? Graduate na si Jeric ha? And then cum laude pa tabi, uyugun mo yan ha? Sa philosophy, uyugun mo, BS Philosophy. Congratulations tabi sa imo Jeric Buen Bazar. Cum laude sa philosophy, BS Philosophy. Sabi yan ni Mama Milagud dyan sa Barangay Dos. O sige, di sagkod kitang 10:30 tabi ha. Kasabay ang bilog na tropa ako man po si Pio Fernandez and sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Si Kapitan Randy Velasco man palantabi kan Barangay Ilawod kan Daraga. Birthday man ngo yan. Happy birthday tabi sa imo Kapitan Randy Velasco kang Barangay Ilawod Daraga Albay. Good morning dyan kay Chu Henry Guerrero. Chu Henry and Jatit. Kumusta na ka mo? Dyan sa compound kan Macapa Corporation. Manguno rin makapashare lamang dyan sa Indo Chu Henry dyan sa Macapa Corporation. Siyempre, Diyos maray naldaw da tabi sa mga tagama nito asin rapu-rapo. Sabi ni Kaloy Andes Loria kan SD25 serbisyong dedikado. Kaloy Andes Loria, mga taga rapu-rapo, maray naldaw da tabi siya sa Indo. Sagkod dyan sa ma nito. Sige. Kumpadre Jomar, good morning. What's happening? Salamat po. Nasa civil registrar sa office ako. Naramdaman mo mapatitukan Lunes na may pag-interview kitang may quadruplets. Iyo dabag ito managad ang kung ito, veracity kan istoryang ito mananggad, Budol. Yan, kaya daw, taga-Sursugon yata ito Iyo pa pinalap ko ng pa Actually, ali ako sa Siga Memorial District Hospital. So, istorya niya, may suwaki niya na mundag sa tricycle. Primero, ang makangalas kaya pa is pasiring sinda sa Sorsogon, Haring Metro Manila, ang mga bus dahil managhahapit sa tabako. Iyon na nga ni iyan. Mantang nag-istorya siya. Nag-istorya ito kan pig-interview. Tanata mahapit pa ning kunyan, tabako, pagkatapos ma-tricycle. Ngunyan, medyo duda ko kayo. Pero hinali ko sa pagduda, ano yung digdi sa opisina kan civil registrar, pigre-registro so mga aki. Matibay man talaga ito, mambudol Tama pa din. Kunyan, may nagruluwas ng istorya. And iyan pala si Daniel Ferrero Hebulan.
Pereira ata yun, ay bulan. Hali na dyan sa DCGB, Nyan. nakahagad na kitabang si Luens Barcena ang nahagadan ka ito. Haloy ng panahon. Oho. Tapos may nagmessage na sakop from Sorsogon, Kasubangi Yan. na darong ay sir, so para budol digdi sa nakabot sa Indo Nyan. tabako. Oho. So nag-follow up grare ako, mismong digdi sa civil registrar, binalo ng i-message ta may tuga bagay ito ta apat suaki, duwa man sa ng renistro padigdi. Pighapot na kung no rin mabalik ta kay po ni restro sa duwang aki. Oho. So simbag, irenistro niya na da suaki na duwa sa Ligaspi. Nyan. Tapos si agum niya da nagadan. Sus Mario. Hay na ito sorry trato ikon daw tadya sa kon. Sa Uya baga. Oho. Dan na Iyan ang retratong mahiling nindo. Mhm. Iyan may retratong mahiling nindo diyan. So ano, Mhm. inis-greenab ko yan sa Facebook account niya. Nyan. Oho. Kasi Ngunyan. yun yan so account na kauron kan taga City Civil Registrar. So nagkipagsimbagan siya. In other words, legit ang account na yan. Sa iyo talagaan. Ngunyan, ang gamit niya na naman na istorya, nagadanso agum niya. Oo. Alak Yung ni bata Tete karon naman. nag-arambagan man digdi so ibang mga empleyado. Tigtawan ta. Siyempre nahirak. Iyon na nga ni baga. Oho. Verify ko tabi pa rin Pio. Nagduman ako sa Signum Memorial District Hospital. Linis kay Gabo sa record duman kan panahon na ito na between 5 a.m. to 7 a.m. kan Lunes, July 3. Dahil duman kinag-abot na arog ka iyan na kaso na nag-aki, quadruplets o duwa. Dahil lamang nag-abot duman. Pero ang magkakalas pa de. During the time na ito pa de, may inabot duman na nag-aki mananggad na taga-Sursugon. Mhm. Coincidence o nakasilip sa nakipagkakataon so suspect? Na Sa istorya, may hinatod man duman na taga-Sursugon. Itong mga oras na ito, may hinatod sa Siga, nag-aki premature 5 months. oho. Then, I don't know kung ano nangyari, but taga-Sursugon man. So, baka nga nagkataon na niyon ito sa Siga nagtatambay, tapos may hinatod duman, naarog ka, nakakuha kidiya, maripa ining ngayong gamitong ko. Iyo, oho. Now, kan pagpasiring dyan sa city, kan tabako, nakakalap siya ng pundo, ng kwarta. Oo. Gamit ang istoryang ito. Yes, so quadruplet. Yan, talaga. Tapos ano, nahain na da ito ngunyan. Dahil na, tablinak na so, kontak ang... Kaya, kontak sa iya. ika, ano ngaran ka ini, pakikon giraray tabi dyan sa screens, ano? Ining si Dan Ferretero? Oo, Ferrero. Pero ang pamit niya digdi, Daniel Ferrero Hibulan. Daniel Ferrero, ikang lukutoy ka, mahiling ta kasana, at abakong karaw, para ikang demonyo ka. Diba ko sa karaw, ano, ginadan mo pasogo mo na naman. Ah? Ginadan si istorya, mahiling nindo initabi, Sus Mariosep na ini makagulo-gulo. Nag-search ako pa di sa Facebook. Nakulon iya na nadali na. Ang mga modus niya, nagtatambay sa mataw-taw pag nahiling na medyo garong ngaya makakadali, biglang nadidismayo. Oo, Iaragap-agapan. best actor pa. Sa hali na sa opisina ni Mayor Isko Moreno. Nakabot pa duman. Dakulo na tinaw si Mayor Isko na Moreno. Kaya mahilig mo sa picture sa Facebook. Hindi pa. Talagang naka-wheelchair, tinawang kang gabos-gabos, siguro. Full peso assistance yung tinaw. Papuro fraternity pa siya. So mga symbol ba kang fraternity? Sa mga ano pa rin, sa mga fast food pa rin, halimbawa ngayon, di ba sa taon, mga sikat, McDo, Jollibee, minatambay sa laog, Tapos? bigla sa nang minadismayo. Sus Mariosep na tawin. Di haragapan, Sige. may mataw kitabang, gabos na modus, pigigibo pa din. Ngunyan, nini naman na sa quadruplets ang modus niya. Ang apot digdi, nai-entry na ito, so duwa niyang aki digdi sa tabako, anong gigibo ko na kaito kang
National Statistic Office, PLP, Iyo. ano na, ino yan? Sige daw tabi. O kaya kan civil registrar. Mhm. Madapa ka pwede mo kaming mapaunra na madali. Aram ta kung anong gigibuhon sa duman. Mhm. Sige tabi. O ni si Madam Ade. Ano nga rin ni Madam? Wala man kaya digdi si Mr. Burlasa. Sige daw. So sa civil registrar. Si Madam na lang siguro. Madali man lang Oho. maraman ta kung anong gigibuhon ta kay ni. Arog ka itong halos kumpirmado ta naman na utik man sana ito. Nasa ibong nalinya tabi si Pio Fernandez. Si Madam Adel. Hello, good morning. Madam, good morning. Si Pio Fernandez po, kandi si GB. Opo, sir. Opo. Ma'am, ano pong kumpletong pangaran tabi, Madam? Dolores Burse. Ay, Madam Dolores Borse. Salamat po sa oras. Ma'am, di arog kayang tabi na nagpasiring diyan sa Indo itong persona na Opo. nagparehistro nin supo, kumbaga sabi pangaranin mga aki tapos utik palan. Ano ang procedure kan susug po sa Indo pinagsusunod na reglamento diyan sa civil registrar over? Okay. Dahil na-found out na ito nga very fake so niya. At bigibong na lang po, ipo-pull out na lang po ito ta. Dahil may modus itong ginibukang ipo-pull out na lang po kasi mapaman itong dahil naman ito useless naman itong ipag-register ta. Igwas siya Madam ning halimbawa papanimbagan susog sa lay tabi basado sa Indo man na pag-iisi tabi Madam kung igwa? Dahil wala kaya di po so boss ko. Oo. Siya po dapat nag-assist lang kaya ako duman sa pag-register ka ito. Iyan, oo. Okay. Pero may nagkakanig man na proseso tanganing ma-retrieve ito officialmente na dainin araw ito nag-i-exister na namundag na mga tao. Opo. Oh, yan. Siguro si boss na ka ng ma-decision po. O yan, oo. Papaano kan Nasa outlet kaya po. iyo po, pag may minaparehistro nin pagkamundag kitaw, anong pinaghahagad nindo tabi diyan na katibayan, dokumentos legal tanganing magpatutuo tabi? So bali kaya kami nagtubod man kaya emergency na po kaya baga. Kaya gari so pag pag interview gari yun sa niya kaya siyempre nagtubod man po kami nagtao pa nga kami si 100 tagari nahira kami sa kamukakan ka tinggon sa istorya niya. Oho. Kaya tinabagan ko po siya. Iyo pero kwan po tatabi Madam, ano ang pinaghahagad nindo na dokumentos legal tanganing magpatutuo na igwa talaga siya ning namundag na aki na gustong iparehistro. Igwa tabing pigahagad kamo kayan? So may kontra kasal siya dahil naman kami Iyo. sabi niya emergency na nga kaya nagtubod na kami sa niya. Opo. Yan. Now dumana kita sa persona. Kumusta tabi iso pakihuron sa Indo tabi talagang gari totoo man agad so pakikihuron sa Indo paano ka mo napatubod tabi? Oo po sa niya kasi bako ako so first na nag-interview pinalaog na lang po. Kaya interview ko na lang kung pang piraso aki, so date of marriage, tapos so mga details duman sa birth certificate. Tapos may nagibo na kang pag-register. Oho. Paano so proseso niya kan pag-istorya? Talagang duro-diretso na make-believe talaga? Too good to be true? Duro-diretso po talaga. Naku, talaga. Kompleto po so details na niya, kompleto po ito. Talagang kung magaigoning masteral na, doktoral pa. Ayo po. At kami nga ni Digdi, so report man ni Padring Jomar, pati su mga lulaho niya ginamit, tas sa mga lulaho niya daigwa ken araw ka itong lahi. Oo, yun na po. Ngilukulo pag nahiling ko ni talagang sus. Grabe. Sa nagkuan man kamo diyan, nagpasdihat man kamo diyan, Madam. Ano po, sir? Nagkuro-kontribo man kung baga kamo diyan tanganing matabangan ito. Iyo po, naka 900 man pati. Siyempre, nahirap kami. Pagkatapos kay ito, ano nang notisya nindo lamang? Bali, kinuha ka ito sa Facebook account kan saro kong office mate. Oo. Tapos, sila na nagkuntakan, tako dahil naman. Iyo. Sila
baktakan. Di ko naaram kung ano so. Ano po siya. Ay no, nag-ano pa lang sir na, nagadanda itong ano niya, agum niya. Oh, ginamit naman sa agum. Una po ito, opo. Ginadaan niya na sa agum niya. Opo. Jesus Maria Joseph na naman na. Kaya kung si Saya nagdadangog kay ni, na maranihan naman niya, gamit na naman nagadan sa agum niya, demonyo talaga. Makakamuda ka eh. Papanlasi. Ano ang persona niya makusog pa pwede pa magtrabaho ning patas legal ning totoo tabi? Ay, iyo po. Kasi sabi niya nga ni, ano siya, Construction. sa tricycle. Sa tricycle ang primerong sabi niya. Nagde-drive man daw siya sa tricycle. Tapos sa taramon masamo kan ma-interview niya, construction. Jesus Maria Joseph naman na. Ang pang-idadan, sa natay ka na mo person, mga pira ang pang-idadan ka ito. Pira po ang ano? Pang-idadan ka ito, mga edad daw ka ito. Gura ano, Ay, apira daw. mga 36 supig, ano niya, 36. Ayan, mga 36, ano? Iyo. Ara mo madam kan ito na interview mi, mangumun-ngumun sabi sa 3rd District kan Albay, igo nagpasa sa Facebook, yaon nga sa Indo dyan na naman yan nang bubudol naan. Hali nga di sa mo sa Sorsogon. Sus Maria Joseph naman na. Di sige tabi, madam, salamat din marhay. Okay po. Sige po. Okay po, sir. Okay, salamat sabi Madam Madel Burse. Oho. Yan pa din, so istorya ka yan. Yan. Matindi ni Padeta. May sobrina ako na friend siya mismo sa Facebook. Susobrina mo. Oo, friend. May sobrina akong taga Sorsogon. Oho. So, friend niya talaga ini sa Facebook. Legit ang pigagamit niyang pangaran, tunay. Tunay na Daniel Ferratero Hibulan. Tamala nga ni, may mga naka-screen grab kang niya, so police clearance sa Pasay City. Iyon talagang ngaran niya, Sorsogon City. Sa Sorsogon City. Pero, iyon, nagpaparapang budol siya. Yun trabaho, yung gibo. Ay, nako. Malas ko nakita di sa opisina Padeta. Sige. Pasalamatin na na dyan. Pasalamatin na dyan. Di piyugod mo pati si Isko na Moreno na lansi. Pagkatapos kung may mga mataw-tawong lugar, biglang minadrodis mayo sagin. Iyo pa din, yun mga nakuatang informasyon digdi. Naralaog dyan sa fast food, tapos minahong ko sa lamesa, dismayado. Sagin, oo. Siyempre, nangayag nagadan sa, may sa gutom. Napunawan. Pagkaunon. Tapos sa mga nagpakahilig, mataraong kwarta o sa pagkaon mo pang init mga masunod daw. Araw kaya sa sistema. Tapos huli, di nakadali nga ni 900 sa opisina. Ito, kumpadreng Jomar, kan may report mo ito, kinautuhan, may nagpasa sa ko na sa Facebook. So para budol nga yayaon sa Indo. Gunuan. Yun na nga nito. Ang gamit niya talagang apelido baga, pangaran. Talagang sugamit niya sa pagbudol. Yan. Dahil lamang siya nagpipiki ng pangaran. Too good to be true. Yan. Oo. Kaya, yung yan. Ako medyo duda na kayo. Kundi ka sa nahiling kong pig. Registro so aki duman sa civil registrar. Yan. Napatubod gani so civil registrar. Tubod naman ako maski may date na pagduda. Pero dahil ko tinunungan, nag-research talaga ako. Hanggang makumpleto ko sa research. Ay, nadawan na laki. Daniel Ferrero Hibulan. Most markadong para budol. Bako sa naligdi, pati sa Metro Manila, dakulo ng binudol. Kung hilingon ta sa mga nagre-react sa Facebook, may mga picture pati. Watan na ngunyan baga, ay di ka kan mako na pati suagom niya, ginada niya na. Ata na. Ang ginagada na ngay suagom ko. Tapos blinak na so taga si kanso pigkulit na baga kan taga si civil registrar siya. Blinak. Iyon na ito, makukorner na siya, kumpadreng Jomar. Makukorner na siya, tig-block niya na, so taga-city register kan tabako. Iyo. Isus. Ayun yan ang Facebook account, Dansky Ferrero. Ayan, tapos na baga, takani mahiling ka, di ba po, na ma-aware naman, because konfirmado man kan city civil registrar na iyan na tawong iyan, ang pandok na iyan, so,
digdikan Lunes na Yan. katransaksyon ninda sa birth certificate. Nakaabot pa tay lingon mo kumpadre pika para dangog ko ito. Aling Manila. Oo. Mapasursugon. Nagapit ning tabako. Tapos linunad sa tricycle. Dumanangaki. Oo. Duman ang aki kandua. Tapos dinara sa Siga. Pagabot sa Siga, rinifer sa BRTTH, sa abang nasa ambulansya nangaki. Buminalik siya digdi sa tabako, binayaan sa agum niya, pasiring sa BRTTH. Oho. Sa irerestro niya digdi, sa pagali ng BRTTH, mauli na sa Sorsogon, dahil na siyang time pa na mag-restro ka na niya digdi. Diyo. Sabay hagad kita bang. At the time na suago mo utuduman, press pa ang pagkakapangaki. Babayaan mo? Iyo kasi. Jesus Marius. Triplets ba ito? Baka may ito sa rusa na. Kaya na nga, na pwede mo man asikaso niyan the following day or masunod na successive days para magparehistro. Dudable talaga. Ay, Marius, man na. Well, anyway, abiso na sa ng publiko. Yan. Siyempre sa mga sa radyo dahil manila mahiling itong picture, pero kung iba ka mong Facebook pwede nindong review niling report ko tamahiling nindo sa picture ka ito. Sige. Yan pa rin na follow up, Jomar BN DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa istorya hali sa luwas. Digdi pati man ito ipinutok sa programang Tingog Kan Banwaan. So yan ha. Kumpadre Ngal, sandali lang muna. Igo kita nin dapat na ihabol. Oras Pilipinas, 9:33. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, surf yan. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, aray! Mag-Alaksan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaksan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer.
Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, may time na nag-bed rest ako. Diniscuss ko siya sa OB ko. In-explain niya sa akin kung bakit calcium aid yung binigay niya sa akin, kung bakit Hemarate FA, and kung paano ko ba ahalagaan yung sarili ko. Para sa akin, yung alagang Unilab, it's a commitment. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. Minerals plus cholecalciferol. Vitamin D3 is a generic name of calciumate. Iron plus vitamin B complex plus folic acid is a generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makilang nakagayunan, araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0471 series of 2023. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar.
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Good news for all CAP education plan holders. CAP continuous payout. Releasing of payments shall be for both fully paid and terminated plans. For more details on the procedures and requirements, do any of the following. First, visit its website, capfail.com, where you can check if you have an available check and where you can download the requirements. Second, email to info@capfail.com. Be ready with your SFA or scholarship funding agreement number when you inquire. On Monday through Wednesday, July 10 till 12, there will be a special 3-day releasing of checks to plan holders in the Albay, Sorsogon, and Masbate areas at the Hotel Centro, located at Imperial Corner Los Baños Streets of Legazpi City, Albay. If unable to come on those dates, you may proceed thereafter to the CAP office in Lucena, Quezon Province, or any of the CAP offices nationwide for inquiries, amendments, and or releasing of checks. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan. Papabakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo
nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Kan Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Kan Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan samong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi samong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Salamat kumpadreng Nal. Standby mo nang diit kumpadreng Almanta. Mantang may nagterex man sa programa ta, basahod tamo naman ini kan masunod kumpadreng Al ha. Good morning Sir Pio, sabi ni Kagawad Alvin Gapayaw kan Barangay Bitano. Yan, maray na aga tabi dyan sa Indo, Kagawad Alvin Gapayaw. Congratulations kay Faye Christine Colye Gapayaw. Congratulations tabi sa imo, Faye Christine Colye Gapayaw, cum laude, BS Nursing sa Bicol University. Hali po yan sa pamilya Gapayaw asin Colye, sabi ni Kagawad Alvin Gapayaw. Yan. Congrats. Yan. Faye Christine Colye Gapayaw, cum laude, BS Nursing, Bicol University. Yan, pamangkin ni Sir Alvin Gapayaw. Ito pa, sabi man ni Mama Mila Mama Mila Good, Congratulations, Jeric Buen Bazar, cum laude, BS Philosophy. Yan. Congratulations. Yan. Para timpla daaning kape. Nagtitimplang kape dyan sa inda. Mama Mila, good morning tabi sa imo. Sige. Oy, sabi man digdi, so tema niya to kasabago padingnal. Basahon ta, padingal madali lang ha. Buhay man giraray po, sir, nagadangog maski nagtatrabaho sa opisina. Speaking of Galera de Legazpi, perming pano po yan kada Sabado. Buda Domingo ta perming igwang derby. Yan, iyo po, yan ang lehitimong bulangan tadigdi.
Yan. Sir, i-report na yan sa pulis. Buda ipapreso na yan, na scammer na yan. So, kasubago ito na tema niya to, report ni Pading Jomar. Simple sana po, sir, don't talk to strangers. Makasupog po, sir, na binuga pa yan na istorya kan quadruplets scammer on air. Keep telling a lie a million times, then it becomes a fact. I-report na yan sa police. Entrap dapat yan, itapok na sa presuhan. Palapao na yan sa presuhan. Sagod matigbak siya, tapos masulo na siya sa impyerno. Nagawa para pambudol nang luloko. Dagit man susutuya mga paraan tabay na, ha? Sabi digdi, pag nadismayo, buhusan mo mainit na tubig para makamangno. Ito, dakit ito, imbes na mahirak, madadagit ka talaga Maray na aga tabi, kumadring Veni, as in kumpadring Jerry Banta, diyan sa Fidel Sortida. Happy birthday tabi kay Mayor June Aguas, sabi man ni Mading Veni, as in ni Pading Jerry Banta, hali diyan sa Fidel Sortida kan Santo Domingo, Albay. Yan po, ha? Maray ka naman durugas na pigbareta ni Jomar. Pag nadakop, putulan ki Mayor Plomo. Yogun mo an, putulan da ki Mayor Plomo, kumpadring alis. Mario Joseph naman. Sige, may mga istorya na kita dyan sa luwas. Ilaog tana si kumpadring R. Mario. Ans, baka maalanganin, ha? Baka bareta ka na, Ans, tabi. Baka alanganin. Ipasok muna natin si kumpadring Al. Kumpadring Al, what's happening? Thank you, Pade. Good morning. May nabibilog ng silosan politika sa Kapitolyo Provincial Ngunyan. Oh. Na Malaysian ini nagpuon pa kan nagtukaw gobernador si Attorney Grex Lagman o naronduman ta sometimes in November 2022. Paglaog kan 2023, may mga nagkataranggal ng casual job order na supporters kay ito ni dating Gobernador Noel Rosal, lalo sa mga naka-assign sa mga district hospitals, sa Quarry Operation Task Force, as in iba pang mga departamento sa Kapitolyo. Medyo kuminalma ini ni nagkapirang bulan, alagad giraray naman nabuhay ang silusan politika kanagbutuan informasyon na si Congressman Joey Salceda iyo ang posibleng bumalik sa Kapitolyo sa 2025 election, as in posibleng Lagman versus Salceda ang magbabanggaan. Mas naglala pa kan nagbotoan informasyon na nagsusurog na sinda Congressman Salceda, asin ako Bicol, dahil sinda Congressman Salceda, sinda Congressman Saldico, parehas yaon sa kusina. Kan Malacanang dahil sinda ang Chairman Committee on Appropriation, asin Ways and Means, ngunyan sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos, nariparong masyadong harani ang duwang ini sa Malacanang. May epekto man ini sa ako Bicol dahil naririparong dahil masyado na akomodar sa Kapitolyo ang mga tao na rekomendado sa ako Bicol. Partikular ang mga yaon kay ito sa APG Alfredo Pido Garbin Jr. team na public knowledge man ang pinagsamahan kay ito kanako Bicol, APG team, asin ni Gobernador Attorney Grex Lagman oras kan kampanya. Kaya duda ni ba na naniniguro man ang Lagman sa sainda mga tauhan dahil public knowledge naman ngunyan nasamahan ka na ko Bicol asin ni Congressman Joey Salceda sa mga programa asin na proyekto sa barangay. Kaya sa Kapitolyo nanginimbang ang mga department heads, mga empleyado, dahil delikado ang mga silosan politika sa tulong grupo politikal. Ang Lagman Group, Salceda Ako Bicol APG Group, asin dahil mangyari na hali. So, siyempre,
So mga supporters kan Rosal o Rosal Group, kaya ingat ang hero-hero ka nagabos, baka mabiktima kan silusan politika sa Kapitolyo Provincial. Yan pa ang mga latest na informasyon sa Kapitolyo. Alarmario, thank you. Salamat kumpadring Al sa mga dagdag na storya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Medyo alanganin gayud kumpadring Nald si Ansano. Kuan mo na. Ikaan masunod ta igwa pa kitang nagkapirang hanap buhay dispwes mabareta sa Kudma Station Break pagkatapos kayan ikaan masunod. We will be right back. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung sa'yo na ko pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata! Ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halis sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Paisi, manungod sa Annual General Membership Assembly. Ipinapaaram kan manihamiento kan Aleco na susug sa Board Resolution Number 71 Series of 2023 na inaprubahan kang National Electrification Administration kan Hulyo 16, 2023. Gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 15, 2023. Aldawning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 kan Aleco Constitution and
bylaws. Hilingon ang mga pasunod-sunod kan mga aktibidades. Part 1, alas 7 hasta alas 10 ng aga, on-site registration. Part 2, alas 10 ng aga, program proper. Part 3, business proper. Call to order, Director Eddie V. Gumba, Board President. Pagdeterminar na igwanin quorum, Board Secretary. Pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manungod sa AGMA, Board Secretary. Bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo O. Buxit. Agenda, piga-proponir na buffer stock fund. Pag-amindir sa nagkapirang probisyones kan Aleco bylaws. Pagbago kan membership fee. Ratifikasyon kan pag-renew kan sertipiko de registrasyon. Part 4, raffle draw. Imbitado ang gabos na mga miyembro konsumidores kan Aleco. Magdarasanan in bago o latest Aleco notice of billing o resibo. Kasabay ang anuman na valid ID with picture. Siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Post-out, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs o anuman na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Dai pwede ang pag-atindir sa paaginin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magrehistro online gamit ang link na ini agma2023.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos mabalos! Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipigmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Maricas na proseso sa pagpapaluwas ng permit para sa konstruksyon kan mga telco as in internet infrastructure sa nasyon. Silaram kan Executive Order No. 32 dapat na bumilog nin sarong pinadaling set of guidelines para sa pagpaluwas ng permit o mga dokumento para digdi. Sakop kan kasunduan o kasuguan ang gabos na national government agencies as in instrumentalities kasabay an government-owned o controlled corporation, maging ang mga local government units na involved sa issuance kan permits, lisensya, clearances, certification as in authorization. Mientras na exempted naman ang mga building permits na ipapaluwas o ipinaluwas kan Office of the Building Official, height clearance permit hali sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, Homeowners Association as in iba pang community clearances, hali sa ibang opisina kan gobyerno as in iba pang requirement na pigmamandato kan konstitusyon. Sinuguman kan EO ang gabos na syudad as in munisipyo na mag-set up nin one-stop shop para sa construction permit na mataon in frontline services sa mga aplikante na nagalakaw kan sa inang building permits as in iba pang related certificate. Silaram kan EO magkakaigwan ng Technical Working Group o TWG on Telecommunications and Internet Infrastructure na iyoan maserbing oversight body na iyoan masiguro sa epektibong implementasyon kang nasabing kasuguan. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB.
ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang, ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school, ipahiling ang sa imong makilang na kagayunan, araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH, FDA, CCH, UHSR, permit number 0471 series of 2023. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Joey, kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa. Dainang ibayong Salceda. Padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Sharp. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Alas 18 na po sa mga nagluluto dyan. Dapat perming ang gamit niya to. Diyan sa pagluluto sa mga kusina, ang gamit niya to dapat Petron Gasol. Petron Gasol, diyan sa Petron Top Gas Gasol sa Daraga. Diyan yan po mababakal Good morning sa Indo dyan. Petron Top Gas Gasol. Petron Gasol sa Petron Top Gas Gasol sa Daraga. Diyan yan sa Petron Gas Station mismo sa Daraga. Sa may Saudan. Good morning tabi sa Indo, Sir Ato Lim. Bago ki Ans, siyempre special greetings niya to sa duwatang pag-iriba. DCGB, the home of Cum Laude. Yan. Congratulations kay Nicole Angloriani. Nicole Angloriani, Cum Laude. Bachelor of Arts in Broadcasting. Siyempre, congratulations kay Mary Grace Barangkil. Bachelor of Arts in Broadcasting kan Bicol University. Yan. Congratulations sa indong duwa, tabi. Sige, bueno, duro-diretso na kita kan mga istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya na si Ans Nagalero. Ans, thanks for waiting. Ipasok mo na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Bago ka po, Sir Pio, ma-greet man kita kay good morning kay Mama Mila Bal. Mama Mila Good. Yan, Mama Mila Good. Kan
Barangay 2. Barangay 2. Sa agad, Sir Pio, mabukas sa indang milk tea bar. Kurimi ang pangaran dyan sa ground floor kang Ayala, Legazpi. Sukurimi Milk Tea Bar. Yan, dalawa. 11:30 daki aga. Alas 11:30 nin aga. Yan. Kurimi Bar. Yan, milk tea, ha? Tama ba? Milk tea, Sir Pio. Milk tea kagaya. Puwerte. Kurimi Bar kita sa aga alas 11:30. Ang caption nga ni garo ang kumbaga quotation maninda, the first and only 2D milk tea bar in Legazpi, Albay. The first and only 2D milk tea bar in Albay. Kurimi Milk Tea Bar. Yes. Yan, iba mo ako sa aga, ha? Imama Milagud. Ang barangay 2. Iyo, gunmaan. O di, iyo, congratulations and the best dyan. Sa ina portion dyan sa Ayala, sa ground floor. Floor man sana ini, Sir Pio. Dyan man sana, mailing man sana yan dyan sa mismong mall. Yan, iyo tabi. O di, sige. And, ipasok mo na. Sige. Sige. Mga dagdag niya tong impormasyon, Sir Pio, tanganin na dahil na magsapar nin grabing init, the plus, ang mga bisita kada bes na nagkakaiguan nin aktibidad sa laog kan Ibalong Centrum for Recreation. Pigihinguan na ngunyan kan Legazpi City Engineering Office na mapakarhay ang air conditioning unit sa nasambitan ng lugar. Very good. Sir Pio, ang kinonfirmar sa DCGB News ngunyan ni Engineer Noel Encinares, ang enkargado kan City Engineering Office, kung saan pigigibuhan ninda nin medyos ang siring na bagay dahil sa dakol ang mga piga-arabangan na mga event na mangyayari di sa syudad, kung saan sa mga napipisil-pisil na venueng gibuhan, iyo ang ICR. Apura kaayan, Sir Pio, sa pa sa pigasikaso ninda, iyo ang pag-arayos kan mga nagkararaot ng bubong dyan sa nasambitan ng lugar pa kung babalikan ta, Sir Pio, kan nakalihis na kasagsagan gining pandemyang COVID-19, dakol man nag-agrangay dahilan sa siring na sitwasyon na may mga raraot naman ang gadyan na bubong asin iba pang parte kan infrastruktura kan nasambitan ng fasilidad. Kan ginibu yan na isolation center, ano? Yes, Sir Pio. Okay, sige. Sigun sa iya, prioridad ninda man na magibuhan ni na solusyon niya na presenting bulan, as in hopefully matapos man sa nailingon niya na taon, tangay na mapakinabangan ni kan mga Ligaspenyo, in mantiniran kagayunan ka nasambitan ng pasilidad. Very good. That's good enough. Saro yan sa mga pang-showcase bagakan city government. Ano? Yes. Panahon pa ka ito ni dating Gov and dating Mayor Noel, ngunya ni Mayor G. Yan, saro yan sa mga pang-showcase at dakol baga mga aktibidades digdi nagpi-PBA nga ni dyan. And dapat lang na talagang maasikaso man ni Engineer Encinares, ano? And kung babalikan talaga, Sir Pio, dyan ginibo sa opening ceremony kan nakalihis na modified palarong Bicol 2023. Diba, nagsapar talaga grabing init kun kaya ini man ang prioridad ninda, tangan na dahi man daw kumbaga kausanin problema sa mga masunod pang mga mabirisita sa nasambitan ng lugar. Iyo, sa bagay kang ginibo na isolation, dahil man baga pig aircon man agad, tabawal ka itong aircon. Sir. Ano, iyo. And kailang nag-differensya naman because of the natural wear and tear baga, ano, kan mga ekipahes dyan. And marita, igwan na ning impormasyon ka na ipinaluwas si Engineer Encinares. Ano, kuha na si Engineer, ano, dahil nang masyadong kanyan sa city. Ano pa man? Igwan ng peace bako. Yes. Dahil na problema si Engineer Encinares. Ano pa man? Diretso na yan dyan. Ano yan? Di naman mo si Engineer Encinares? Oo. Ano da? Nadakop mo nga ako. Tranquilo, nasa lawang dyan. Dahil ano pa man? Ibaga. Sige. Nami sa Pio, ang informasyon paligdi sa lawas kay Mahan Siboy, sa mobil, ang Galaro, DCGB. Salamat, Ans, sa istorya hali dyan sa luwas. Uyong Kurimi Milk Tea Bar, dyan po yan tabi sa Ayala Mall. Sa agan opening kan, ha?
Oy, Pading Jimmy, so kasuhapon nakaulay ko off the air na si Engineer Dante, papasadahan niya na duman sa bubulusan nin ikipahe mo da personas na maasikaso kaso ipinaabot sa tuya bagang kunyan concern kaya lang may meeting sa kasuhapon na asiguran niya na ito tabi Padring Jimmy. Yes. Kundi na ako, okay. Di tranquilo na itong mga taga-bubulusan. Makuha na ito. Tapos may text man sa ko nakamonitor si Mayor Chino. Pero so pa ilaw, basahon ko. Sige daw. May pundo na ako dyan, Igso. Iguana, ningso sa pailaw. Very good. Ang kuryente. Before December, may kuryente na sinda sa area. Solve na. Solve na, di sudo ang problema. So pailaw dispeso sa tinampo. Iguana ma-dispatch na anytime kan mga tao niya si Engineer Baclaw ma-dispatch ekipahis maasikaso ito. Deni yan na pailaw may pundo na palaan sabi man ni Mayor Chino. In programa mo grabe. Dublian tama kang programa mo talagang matindi man. Lanahin ako pa dito. Lastikonta ka. Binarita ko sa imo. Iwan aksyon. Buwa ka. Marumduman ka kan mga taga-bubulusan. Ano? So, ang programa mong may sa ilaw, may sa tinampo. Dahil, puro dahil sa report mo. Yan. The best ka talaga. The best ka talaga. Ang paradangog ko. 4? 4 times 100. Buwa ka. Anyway, pauruli na ngunyan sa mga atleta kan Albay Region 5 para sa naglaban sa qualifying game sa palarong pambansa sa particular sa Sipak Takraw so bola sinibapang team event. Ginipo duman sa Santa Cruz Laguna. Hirak ninyo sa daraog kita. Naku, aday bale. Okay yan. Okay lang yan. Kalabaran tapos NCR. Ang kalaban tayo. Ito pala, only round ang training. Yan, yun na sinasabi natin. Kita, bako man, nag-ensayo kita. Pag madali na. Tulong si Mana. Antes. Yeah. At least naka-laban lamang kita naman. Pahiling taman sa kakayahan. Dispres, day man sindang manggagana Padring Jimmy kundi kita dinaog kaya importante su partisipasyon ta day man maluwasan sa indang mga nanggana sa indang talento ba skill kundi man uminagi sa tuya man na pagkikipaglaban partikan proseso ito pala ng pambansa may start sa July 29 to August 5 sa Marikina. So mga nadaog na kita duman sa qualifying game. Dahil naman kita duman. Dahil na. Dahil na. Ini ang sinabi ni Sir Dan Murillo, DepEd Provincial Sports Coordinator. And may natatada pa man kita ng 30 seating individual event. Iyon i-entran na kan mga Bicol players sa palarong pambansa. Okay lang ito. So kay DepEd Sports Coordinator Dan Murillo. Ang importante, inaipahiling taman sa tuyang kakayan na abilidad. Roger to that. Sige. Okay, so yan tabi pa din. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Padring Jimmy, sa istorya hali dyan sa luwas. Inuton ta itong sa bubulusan baga, barangay bubulusan kan ginubatan. Duwang concerns ipinaabot ni Pading Jimmy sa report niya hali sa mga residentes, pailaw. Primero sa pailaw, iguanan kasimbagan si Mayor Chino. Iguanan ni budget yan. Es posible dahil maabot ang Disyembre, magpakonektara na kamo dyan ng kuryente. Halat-halato lang nito, ta siyempre, iguanin proseso administratibo, mga papeles gabos, iguanin proseso physical, pagburugtak ng mga linya-linya gabos tabi ha. Iguanan ng budget dyan. And ikadua, sa tinampo naman tabi na talagang lubak-lubak, dipisil ang sitwasyon. Provincial Engineering Office, nakahurong ko hapon si Engineer Dante, dahil lang nakalaog sa programa, meeting siya pag konektar niya to. Pero pinag-asigurar niya, papasadahan niya na ito kan sa iyang tauhan. Kasabay na ang kaipuhan na ekipahes, tanganing maariglar, iyan na tinampod yan sa Indo sa Bubulusan. Yan tabi ang latest kan duwang concern na yan dyan sa barangay Bubulusan kan Ginubatan. Sarong report pa antes kita mag-wind up ngunyan na semana sa programang Tingog kan Banwaan.
Joshua, good morning. Please go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, sarong sinyal na nagsabuat-buat na ang ekonomiya kan Bicol Region. Iyon yung padagos ng downtrend o pagbaba kan inflation rate sa rehiyon. Initabi, Sir Pio, sinabi ni Philippine Statistics Authority o PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdis kung saan ining bulan kan Hunyo 2023 buminaba sa 5.3% ang inflation rate kan Bicol Region. Mas hababa ini may nagkapirang 0.9% kumpara sa 6% kan nakaaging bulan kan Mayo presenteng taon 2023. Main sources kan pagbaba na ini sa inflation ining pagluway-luway man sa panresyohan kan housing, water, electricity, gas and other fuels. Saro pa sa nag-contribute ining pag-abot naman sa food and non-alcoholic beverages kung sa insigun kiterdis na hiling ninda ang pagbaba sa panresyuhan ka nagkapirang presyo kan na primermenteng barakalon. Ikatulo sa main sources ining laduman kan transport kung kaya ining 5.3% penisito sigun ki RD Perdis medyo may diit pang kaipuan habulon kumpara duman sa ideal inflation kan Bicol o kaya bilog na nasyon na dapat nasa 2% hanggang 4% sana. Pero at least sarong sinyalis ini na matapos ang nakasagsagan kan pandemya, at least ngunyan paluway-luway na nakakabuwat ang ekonomiya man kan Bicol Region. Mantang sarok man sa babantayan ninda kung may posibleng epekto ining pagkakaigobaganin na El Nino na pig-forecast man na kan pag-asa. Kaya sa mga masunod na bulan, iyan ang babantayan kan PSA Bicol kung posibleng makaigwaning dakulang epekto. Pero ngunyan, at least, good news pa, kapababa ang inflation rate, bigdi man sa rin. Kopya, Sir Pio. Kabi, mga dagdag man na impormasyon, hali sa press conference kan PSA Bicol, ngunyan na pagkaaga. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa Philippine Statistics Authority. Nice indication iyan, tabi kan ekonomiya. Ilaog tama niyan, bako sa na ito bagang puro kita pagtino, puro kanegatibuhan, and we're making fun out of the government pa sa nagakapira mga policies. Siniba pa, pag mga araw ka ini, iluwas tanganing mabuhay-buhayan lamang kita tabi na mga Pinoy, ha? Yan, sa Kurimi tabi, the first to the milk tea bar kan Pilipinas mismo yan, ha? The first to the milk tea bar in the Philippines. Yan sa first floor kang Ayala Malls, Legazpi City sa Agapuan. Opening, inaugurasyon kayan alas 11:30 nin pagkaaga. Congratulations in advance and all the best dyan sa Kurimi Bar kay Attorney Carol and Attorney Joko na Sabio and Attorney Caroline Cruz. Yan. Sige. Sa mga graduates, sabi ni Cal SD25, Kaloy Andes Loria, congratulations sa Indo. Asin siyempre sa mga magurang na nagsakripisyo and salamat daw sa mahal na Diyos, ha? Yan, sabi ni Kaloy SD25, Kaloy Andes Loria SD25, congratulations sa gabos na graduates and thank you and congratulations sa mga magurang and thank you sa amang Diyos. Sa pangarang po kang bilog na fuwersa, kami po naglalaom na natawan min naman kamuning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa programang Tingog Kan Banwaan. Viva Señor Santo Cristo! Salamat, happy weekend! Salamat at sa pagbawi na sa indong nadangog ang programang Tingog Kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay